Bula. Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere tale o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka na iliuliu ni noda matanitu o Voreqe Bainimarama ni na sega ni vakasuka kevaka ena levu na vakatutu era na vakayacora eso ena vuku ni veisau ka vakarau vakayacori mai na koronivuli na Adi Cakobau, Ratu Kadavulevu kei QVS. Vakaraitaka na veika oqo o Bainimarama ena nona dolava na valenivuli vou mai Nasinu Muslim Primary ena mataka nikua, ka vakadeitaka kina ni levu na lewe ni vanua era tokona tiko na veisau e vakayacori tiko ena noda vanua. Tukuna o Bainimarama ni levu na lewe ni vanua e sa sega vei ira na rai kei na ilati ni duidui vakamatatamata, me vaka eso na daunipolitiki ka ra via vakaraitaka tiko ga na lomadra. Vakabauti ni 900 na gonevuli era na vuli ena valenivuli vou ka dola mai na koronivuli mai Nasinu. Vakaraitaka na iliuliu ni to ni veisaqa o Ro Teimumu Kepa ni sega ni duavata kei na veika e vakaraitaka na noda iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama me baleta na nona veiqaravi. Tukuna o Kepa ni ra digitaki koya na lewe ni vanua me tiko ena bose lawa. Ia e kaya o Bainimarama ni sega ni dodonu me vaka na veika e vakaraitaka o Kepa me baleta na tuvatuva ni matanitu me baleti ira na koronivuli curu i bure, ka vakadeitaka ni sega ni dodonu me dabe tiko ena nona valenivolavola. Tukuna taumada o Kepa ni veika e vakayacora oqo na matanitu me baleta na vuli e rawa ni vakacacana na nodra bula na iTaukei. Sauma o Bainimarama na veika oqo ka tukuna ni vakayacori na ituvatuva oqo me rawa ni ra bau nanumi kina na gonevuli mai na veiyanuyanu. Mai leqa e dua na turaga yabaki 30 ni oti e dua na vakacalaka ena gaunisala mai Denarau e Nadi ena yakavi e nanoa. Oqo ni oti na kena mai lutu na nona motoka na turaga oqo ena nona gadreva me sivita na lori ka liu tiko vei koya, mani vakavuna me coqa e dua na duru ka mani leqa kina. Sa curu tale tiko ena gauna oqo e dua na cauravou yabaki 25 ena valenibula mai Lautoka, kei na dua na pasidia yabaki 44 ena valenibula mai Nadi, ka rau vodo tiko ena lori ka coqa kei na motoka ni turaga ka sa mai leqa. E sa vakamamasu tiko na tabana ni ovisa ki vei keda na draiva ni veitolili meda dau qarauna na kena vakayagataki se vakamuri na veilawa ni gaunisala. Ki na qito, ratou sa vakavakarau tiko ena sotasota ki vanua tani na isoqosoqo ni veivacu ena noda vanua, na Fiji Amateur Boxing Association, ka se qai vakaduri ga ena rua na macawa sa oti. Oqo ena vakarautaka e dua na sotasota ni veivacu vinaka vei ira na dui kalavo ena noda vanua. Ratou ciqoma tale ga na isoqosoqo ni so na dauqito mai na yatu Mamanuca era na mai vakaitavi ena sotasota oqo. Ratou sa veivakadreti tiko na isoqosoqo vei ira ka ra na mai vakaitavi ena Vakaraubuka ni ra na digitaki ga ki na Pacific Games ena Julai ki Port Moresby, o ira ka vinaka tu na ituvaki ni yagodra. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.